Hello, thiab nyob zoo rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Good Sunday rau nej sawv daws, yog good evening. Kuj yog hnub Sunday rau peb ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws lub 4 hlis ntuj 25 xyoo 2021 nyob rau hnub no. Vam thiab cia siab tias hnub no nej sawv daws kuj ho tau nim no tawm rooj mus nqus cua me ntsis thiab, tas nyob rau hauv Minnesota hauv no kuj ho los me ntsis snow me me aiv quav nees rau peb thiab yom. Li kuv dag dag los sawv tias tsis tau txog lub 6 hlis ntuj mas nyob rau hauv Minnesota hauv no no mas peb kuj tsis cia siab hais tias tej zaum yuav snow yuav tu li na. So qhov no kuj yog qhov kev koom tes nrog rau Hmong American Partnership, Minnesota Department of Health thiab Ramsey County. Hnub no kuj tuaj tshaj tawm me ntsis nim no uas txog COVID-19 rau peb tsoom niam tsoom txiv sawv daws thiab. Kuj muaj ib co xov xwm nyob rau sab teb chaws India thiab kuj ho los mus tham me ntsis txog hais tias lub vij tag los no lawv kuj ho tau mus hno koob tshuaj tiv thaiv COVID-19 koob tshuaj Moderna no. Kuv tham me ntsis rau nej hais tias kuv mus hno tag lawm, dab tsi tshwm sim rau kuv thiab zoo li cas thiab kuv muab kuv qhov experience coj los piav rau nej thiab kom nej kuj ho tau, yog nej yuav mus txhaj los nej thiaj paub tias yuav npaj li cas thiab yuav zoo li cas thiab no na. So nyob rau hnub no no ces kuv kuj los pib rau hauv Minnesota no hauv no ua ntej. Nyob rau hauv Minnesota hauv no lawm no ces tam sim no peb cov numbers nyob rau hauv Minnesota kuj ho yog nce lawm thiab peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tab sis kuv xav remind peb sawv daws hais tias thaum peb tawm rooj nco ntsoov kom nej kuj ho looj nej lub mask. Qhov no kuj yog qhov tseem ceeb heev li rau peb sawv daws tag nrho. Qhov no kuj yog pab protect koj tus kheej thiab koj cov family thiab txhua leej txhua tus nyob ib cheeb tsam ncig nyob rau ntawm koj na. Nyob rau hauv Minnesota hauv no no ces raws li nej kuj ho pom rau daim ntawv no kuj yog peb cov numbers kuj ho yog nce me ntsis. Cov qhov no kuj yog cov testing los kuj ho yog nce lawm thiab. Tshwj xeeb cov numbers mas kuv mus really quick through this, really quick xwb rau kuv xav coj los share cov experience mus nrog rau nej yom. Nyob rau hauv Minnesota no ces total cases txij li thaum lub 3 hlis ntuj xyoo 2020 los txog rau niaj hnub niam no, cov total cases yog 568,243 tus neeg na. Qhov no kuj yog qhov increase rau qhov case, nej kuj pom qhov elevate nyob rau nram qab no zog nws kuj rov nce thiab. Qhov no no ces kuj yog qhov kev tshwj xeeb rau qhov tam sim no kuj muaj ib qhov wave. Ib pliag no kuv yuav tham me ntsis txog India, nyob rau sab teb chaws India zoo li cas na. Ntxiv no mus lawm, cov tau tag sim neej nyob rau hauv teb chaws, nyob rau hauv Minnesota hauv no, so far total yog 7,079 tus neeg. Qhov no kuj yog ib qho uas tu siab heev li, tab sis kuv kuj ho xav tshaj tawm rau nej sawv daws hais tias tsoom fwv kuj muaj ib qho program coj los mus pab rau cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws kuj ho poob rau txoj kev txom nyem nyob rau COVID-19. Yog tias nej kuj muaj ib tug neeg tau tag sim neej lawm nyob rau yeeb vim yog COVID-19, lawv kuj muaj ib qho reimbursement program uas pab nyiaj tuaj rau nej tsev neeg los mus pab cover lub ntees lossis cov expenses nyob rau ntawm qhov tus neeg tau tag sim neej ntawd no ces kuv mam muab cov information no coj los tso rau hauv qab hauv no thiab. Yog nej kuj ho muaj txoj kev xav tau kev pab los ntawm tsoom fwv txog ntawm qhov los pab rau cov neeg tau tag sim neej COVID-19 no los nej kuj ho los mus saib xyuas rau qhov information no na. Qhov no yog ib qho free program, yog nej kuj ho poob txoj kev txom nyem no los nej kuj ho nrog apply mus rau thiab yom. Ntxiv qhov no no ces peb los mus tham me ntsis tshwj xeeb yog nyob rau lub vij tag los no peb kuj ho los mus hnov me ntsis ua ntu zus hais tias koob tshuaj Johnson Johnson yog ib koob tshuaj nim no uas kuj ho tau los mus muab cheem pause nyob rau hauv peb lub teb chaws no lawm. Yeej vim yog tias kuj muaj ib co neeg lawv kuj ho tau los mus txhaj koob tshuaj no no ces lawv kuj ho muaj ib qho condition xws li cov ntshav kuj ho tau los mus khov. Yeej vim tias muaj cov ntshav tau los mus khov no no ces lawv thiaj tau muab cov koob tshuaj no coj los mus cheem tau about li 10 hnub na. No ces qhia rau nej sawv daws paub hais tias nyob rau lub vij tag los no no ces lawv kuj rov qab tuaj sib ntsib, FDA kuj rov qab los sib ntsib ces lawv kuj ho vote hais tias lawv yuav rov qab cia koob tshuaj no continue, tab sis lawv cia koob tshuaj Johnson Johnson no mas nws continue mas nws muaj ib qho warning label no ces nws qhia tau hais tias, for example, nws kuj hais tias warning label added to label the risk of a rare blood clotting disorder, tshwj xeeb yog los mus rau among young women. Qhov no kuj yog qhov uas lawv kuj tau hais tawm na. Lawv kuj vote qhov no hais tias yog 10 tus vote kom cia pass rov qab txhaj koob tshuaj, plaub tug vote against. Nim no uas lawv kuj yuav muab very specific thiab lub company kuj ho agree hais tias lawv yuav muab cov lus no coj los tso rau hauv kom cov neeg yuav los txhaj koob tshuaj Johnson Johnson no kom lawv paub tias lawv muaj qhov risk no no. No ces koob Johnson Johnson no mas nws txawv rau qhov nws txhaj ib koob xwb, tsis zoo li koob Moderna thiab tsis zoo li koob nim no Pfizer uas txhaj ob koob na. No ces qhov no kuj yog ib qho uas kuj ho tau tshwm sim ces tsis ntev no xwb cov state lawv kuj ho yuav rov qab npaj rov qab los mus txhaj koob tshuaj Johnson Johnson. Wisconsin kuj yog ib lub state kuj yuav rov qab pib los mus saib saib qhov no thiab no ces kom nej sawv daws kuj ho nco ntsoov saib. Lawv kuj ho hais tias lawv txiav txim siab li no yog yeej vim hais tias muaj tag nrho total so far yog 8 million Americans tas kuj ho tau los mus txhaj koob Johnson Johnson lawm. Tab sis nyuam qhuav impact yog 15 tug neeg xwb no ces yeej vim li ntawd lawv thiaj li tsis tau los mus nim no muab koob tshuaj no cheem cia. Tag nrho ntawm 15 tug neeg no no ces nws kuj muaj blood clot thiab tsis tag ntawd xwb kuj muaj peb tug yog tau tag sim neej yeej vim yog koob tshuaj Johnson no na. No ces tus number nws tseem me me, lawv txhaj 8 lab koob tshuaj tab sis kuj ho muaj li no xwb no ces lawv muab number no, lawv thiaj muab koob tshuaj no continue ntxiv mus. Ntxiv qhov no mus rau lawm yav tom ntej no ces los mus tham me ntsis txog rau ntawm teb chaws India. Peb cov niam cov txiv txhua leej txhua tus, nyob rau tam sim no teb chaws India yog ib qho epicenter, yog ib qho epicenter rau tus kab mob COVID-19. Kuv muab daim video no coj los mus show rau nej, kuv tshab txhais me ntsis rau nej thiab yog thaum uas nws kuj ho los mus piav me ntsis rau hauv no na. Nyob rau lub caij nyoog no lawv kuj ho yog ib lub caij tu siab heev li nyob rau sab teb chaws India. India kuj ho report tag nrho total case nyob rau hnub vas xaum xwb 349,691 total positive case nyob rau teb chaws India. Fourth day in a row, plaub hnub in a row uas lub teb chaws India record ib qho record high number of COVID-19 cases. Nim no uas during pandemic no. So far, the country also reported its highest daily death. Nws kuj report hnub uas neeg tau tag sim neej coob tshaj plaws nyob rau teb chaws India. Total yog 2,767 tus neeg nyob rau the past 24 xuab moos na. Nim no uas lub teb chaws no nyob rau tam sim no no ces rau week ago xwb no ces lawv tus health minister kuj ho nyuam qhuav hais tawm hais tias, au, tsis ua li cas, lawv twb muaj txoj kev kaj siab lawm, lawv twb nyob rau qhov end game lawm, tab sis no yog rau week ago xwb ces thaum lub 3 hlis ntuj xwb ces COVID-19 cia li rov qab kub kub nyob rau sab teb chaws India. Es kuv muab daim video no show rau peb tso yom, peb mam li ho, kuv muab tshab txhais thiab show daim video no rau peb, es peb kuj ho los mus mloog qhov no thiab tam sim no lawv txom nyem kawg nkaus li nyob rau sab teb chaws India na. Qhov no kuj yog ib qhov chaw lawv kuj ho los mus show cov neeg uas muab hlawv rau sab teb chaws India tsis muaj chaw hlawv. बहुत बुरा हाल है। परसों रात को हमने यहाँ पे 78 body की cremation. Lub week no India kuj record highest single day record thiab thaum yog tam sim no nyob rau hauv teb chaws India txij li thaum lawv kuj ho pib qhov 5 साल का बच्चा भी आ रहा है, 15 साल का बच्चा भी आ रहा है, 20 साल के बच्चे बच्चियां भी आ रही हैं और newly weds बच्चे भी बच्चे भी आ रही हैं। Tuaj muab hlawv li no lawm, cia li ua tsis muaj chaw hlawv neeg lawm, cia li hlawv hauv zej hauv zos. बहुत बड़ा जुल्म हुआ जी, देखा नहीं जा रहा है इस समय जो हो रहा है हमारे यहाँ। दिल भर जाता है देख के कि बच्चों को, छोटे छोटे बच्चे मर रहे हैं कोरोना के, छोटे छोटे बच्चे मर रहे हैं। Yeej tsis muaj leej twg pom txoj kev txom nyem no li. किसी शमशान घाट में जलाने की जगह नहीं है। बहुत बुरा वक्त है जी, बहुत बुरा वक्त है। Lub caij nyoog no yog lub caij nyoog tsis zoo, lub caij nyoog tsis zoo. Txij li thaum lub 3 hli ntuj los India kuj ho tau los fight round ob ntawm COVID-19. Oxygen thiab cov hoob txaj pw nyob rau tom hoo maum yeej tsis muaj supply txaus li ces tam sim no ces lawv kuj ho pab tsis tau cov neeg muaj mob COVID-19. 28 feem pua ntawm cov neeg nyob rau hauv ntiaj teb mob COVID-19 nyob rau lub ib no yog nyob hauv India tuaj. किसी ने हेल्प की नहीं एंड टाइम पे। वेंटिलेटर के लिए भागते रहे यहाँ से वहाँ। उसके बाद ऑक्सीजन खत्म होने की वजह से कोई ना हो किसी के साथ तो बेटर ही है इस चीज़ के तो। सभी पॉजिटिव है, एक को हो जाए तो बाकी सब। Txij li thaum pandemic pib lub teb chaws kuj experience tshaj li ntawm 16 lab qhov confirmed cases nyob rau sab teb chaws India. Ces nej kuj ho pom li no nyob rau tam sim no nyob rau hauv teb chaws India, nws kuj yog ib qho epicenter los mus rau, epicenter los mus rau COVID-19. Nws yog ib qho kev tu siab heev li no ces qhov tshwj xeeb tseem ceeb tshaj plaws no mas kom peb lub teb chaws peb tsis txhob rov qab poob mus rau qhov no na. Yeej vim li ntawd no mas peb thiaj li yuav tsum tau los mus txhaj koob tshuaj vaccine tiv thaiv COVID-19. Lawv twb xav tias tej zaum lawv yuav tawm ntawm txoj kev COVID-19 lawm no, tab sis thaum lub 3 hli ntuj los txog rau hnub no xwb lawv rov qab surge lawv cov number dua thiab no na. Es ntxiv no mus no ces kuv kuj mam li ho soj ntsuam txuas ntxiv mus thiab hais tias nyob rau India dab tsi yuav tshwm sim coj tuaj nthuav tawm rau peb cov niam cov txiv tau mloog. Tab sis kuv kuj xav coj los mus share me ntsis rau peb sawv daws hais tias nyob rau lub week tag los no, kuv kuj ho tau los mus txhaj koob tshuaj Moderna los mus tiv thaiv nim no ua tus kab mob COVID-19 thiab. Kuv li no mas li kuv kuj hais rau nej sawv daws thiab kuv kuj ho very open about kuv ho experience thiab. Thaum lub 11 hli ntuj tag los no ces kuv kuj ho tau mob COVID-19. Nim no ces peb kuj ho mob tau peb vij thiab kuv kuj ho zoo lawm thiab no ces kuv kuj ho tos ib ncua ntus thiab tso kom cov neeg uas lawv kuj ho tsis tau mob kom lawv kuj ho tau txhaj koob tshuaj Moderna no thiab no ces los pom Pfizer los sis tau txhaj koob tshuaj tiv thaiv COVID-19. Thaum lub 4 hli ntuj tag los no vas thib 20 kuv kuj ho tau mus txhaj koob tshuaj nim no Moderna coj los mus tiv thaiv tus mob COVID-19 no no ces thaum kuv mus txhaj koob tshuaj ntawd no mas nws qhov process very easy, qhia rau nej sawv daws paub na. Kuv register thaum sawv ntxov Ramsey County, kuv yeej tso cov message rau nej sawv daws mloog thiab. Thiab thaum no ces lawv muaj last minute appointment no ces lawv ho xa message tuaj rau kuv ces yog nej kuj ho xav paub no nej kuj ho follow thiab tej thaum kuv thiaj tau tso cov message no tuaj rau nej sawv daws. Tam sim no no ces yog koj muaj hnub nyoog 16 xyoo nce ces koj qualify na. Nim no uas lawv muaj cov depending on cov county, depending on cov programs, tam sim no mas lawv muaj cov lawv very specific coj los mus target rau cov community xws li cov Hmoob community peb kuj ho pom nyob rau lub vij tag los no, lawv kuj ho tuaj nyob rau tim zos Hmoob Town Market, lawv kuj ho nyob tim zos Hmoob kuj muaj ob peb qhov chaw specific target rau peb cov market no. Tab sis nyob rau qhov no no ces kuv kuj ho teem kuv Ramsey County kuj ho xa lawv ib qho website tuaj rau kuv kuj ho mus schedule no ces schedule very easy. Nyob rau online schedule tag koj type koj cov information nyob rau hauv tag ces koj cia li mus txhaj koob tshuaj. Thaum koj mus txhaj koob tshuaj ntawd no ces lawv yeej verify tias koj yog leej twg, double check tias koj lub npe yog li cas. Thaum koj mus verify ntawd tag lawm no ces lawv yuav noog koj ib co question, lawv muaj ib qho lawv check koj ntawd tag ces coj koj mus ib qho section mas koj nug tus nurse tham ua ntej na. Tus nurse yuav noog koj ib co question txog rau koj qhov health condition thiab li ub no me ntsis thiab koj puas tau expose, puas tau muaj allergy nrog rau nim no uas tej teeb meem xws li koj txhaum tshuaj los li cas, lawv txhaj koob tshuaj tsam txhaum koj no ces lawv noog koj cov question no tag ces lawv muab koj mus line up txhaj koob tshuaj. Li ntawd kuv ho pom daim duab kuv nyuam qhuav tso tag los no thiab no ces tom qab kuv kuj ho mus rau qhov quick interview session no tag rau tus nurse ntawd no ces kuv kuj ho los mus txhaj koob tshuaj, qhov no yog ib tug nurse kuj ho los mus txhaj koob tshuaj no rau kuv. Tom qab koj txhaj koob tshuaj no tag lawm no ces lawv kom koj los mus zaum observe na, observation. Observation no mas yog txhais tau hais tias koj los mus zaum li 15 nas this rau 30 nas this. Tom qab koj txhaj koob tshuaj tag lawm kom just in case tsam ib ntsis koj muaj ib qho reaction rau koob tshuaj no ces kuv thiaj los zaum li 15 nas this. Ces kuv mus thaum 5 teev tsaus ntuj ces 5 moos 30 xwb ces kuv tawm lawm os. So very fast qhov process no. Nyob rau hnub ntawd Ramsey County lawv kuj ho muaj qhov goal tias lawv yuav txhaj kom tau yog 1000 tus neeg no ces I think hnub ntawd vas thib 20 ntawd lawv kuj accomplish qhov goal. Ces vas thib 15 no ces kuv mam rov qab mus txhaj kuv koob tshuaj thib ob na, lub 5 hli ntuj vas thib 15 no kuv mus txhaj kuv koob tshuaj thib ob. Now, nyias muaj nyias qhov experience na, kuv nrog tus nurse tham ces nws hais rau kuv tias nyob ntawm tej tus neeg koj twb mob tag lawm tej zaum koj yuav tsis muaj qhov feel impact li cas pes tsawg thiab. Kuv kuj hnov ib co kwv tij neej tsa sawv daws tias mus txhaj tag los txog mas mob mob kawg nkaus los pw tau ob peb week. Muaj ib co tias mus txhaj tag los txog yeej tsis ua li cas li thiab, lawv kuj nyob lawv li qub thiab. Muaj ib co los txog kuj tias mus txhaj tag lawm ces nyob ib hnub ob hnub ces rov qab ok lawm thiab. Peb yeej nco tias thaum peb txhaj koob tshuaj no mas tsis hais koob tshuaj dab tsi li no, peb mus txhaj tshuaj tag ces los txog peb yeej los mus kub taub hau me ntsis na. Koob tshuaj no no ces kuv yuav piav kuv qhov tham me ntsis kuv qhov experience. Kuv mus txhaj los txog hnub vas thib 20, ces hmo ntawd kuv kuj ho los hauv los tsev. Kuv kuj ho, thaum kuv txhaj tag kuv tseem los mus ncig tab laj me ntsis thiab los tsev kuv kuj ho feel very normal. Tab sis hmo ntawd ne kuv sab xub pwg sab xis sab kuv txhaj na, nws yeej feel me ntsis sore tsis tsawv li uas peb txhaj koob tshuaj uas peb txhaj tshuaj nws paub kawg nws yeej sore tsawv no mas yom. Ces kuv kuj ho tsis ua cas thiab, hmo ntawd kuv kuj ho pw ok, kuv tsob pw kuv sab xis xwb, tab sis tag kis sawv ntxov no ces hnub vas thib 21 no ces thaum yav tav su ntawd kuv kuj muaj ib qho chill zoo nkaus li yuav ua npaws tsis tsawv, nim no kiv taub hau me ntsis chill no ces kuv kuj ho xav tias tej zaum tsis muaj dab tsi thiab no ces kuv kuj ho mus kuv ho day, tab sis kuv txawm xav tias ntshe ok thiab no ces kuv kuj ho mus ncig qab tsib taug. Ncig qab tsib taug los txog no ces ua cas zoo nkaus kuv cia li ua npaws sab sab nkees nkees kawg nkaus li na, ces tsam no ces kuv feel li zoo nkaus yus tej zaum tus lawv txhaj koob tshuaj tag rau yus tsam no koob tshuaj nws mus activate rau hauv yus lub cev lawm na. Nim no ces zoo nkaus li kuv cia li uas yuav ua npaws yuav mob taub hau yuav kub taub hau li no mas qhia ncaj ncaj li no rau nej sawv daws na. No ces kuv thiaj li los mus noj laib ob lub Tylenol coj los mus pab raws thiab no ces kuv noj Tylenol tag ces kuv very consistent Tylenol tag thiab ces kuv noj tag Tylenol xwb ces qhov no mas nws yeej expect hais tias nws yuav happen no, koj raws peb cov nyeem nyeem thiab cov symptom uas neeg kuj ho muaj uas lawv tham lawv kuj ho share experience mas lawv kuj muaj very similar no ces lawv tias cov mob no ces mob li tau ib hnub ob hnub xwb ces nws kuj ho zoo lawm thiab, feem coob mas neeg mob ib hnub xwb ces nws zoo lawm. No ces kuv noj Tylenol tag nyob rau hnub thib ob ntawd na, ces kuv ho pw tau hmo ntawd, tab sis hmo ntawd mas kuv sab xub pwg mob heev no ces kuv ho pw tsis tshua tau thiab ces noj tshuaj tag ces kuv lam pw pw dhau ib hmo ces hnub thib ob no ces nim no uas kuv noj Tylenol ntxiv thiab. Ces hnub thib ob ces kuv feel npaim tav su xwb ces npaum li muab xav los no ces tej zaum li 30 xuab moos no mas tom qab txhaj koob tshuaj no mas 20, 30 rau 40 xuab moos ob hnub ntawd no ces npaim hnub thib ob uas kuv txhaj koob tshuaj tom qab ntawd no ces kuv feel a lot better. Ces los rau hnub no ces twb yog thib 25 twb tau li tsib hnub no lawm no ces kuv kuj feel very good thiab. Ntawm kuv sab xub pwg no mas li peb txhaj koob tshuaj li cas yom, txhaj tag no ces qhov sab xub pwg no yeej me ntsis muaj qhov uas lawv txhaj no yeej tseem mob mas. Tab sis kuv feel very good, kuv tsis muaj any impact, tsis muaj any side effect, tsis kiv taub hau, tsis kub taub hau, tsis nqhis dej, tsis ua tsi, tsis muaj qhov same symptom as COVID no mas. Kuv mas kuv tham tau rau thaum kuv ib mob COVID los thaum lub 11 hli ntuj ces kuv paub tias yog mob COVID yuav mob li cas na. Ces kuv txhaj koob tshuaj no tag no mas kuv tsis muaj cov symptom ntawd, qhia no nej sawv daws paub na. Nws muaj qhov uas yus lub cev nws tau ib qho, lawv ib muab tus qhov vaccine tso yus lub cev ces yus lub cev yuav los mus fight qhov vaccine no me ntsis kom nws mus prepare xwb no ces yeej muaj qhov lub cev kub no tab sis nws tsuas los mus fight qhov vaccine me ntsis xwb ces qhov no yog qhov completely normal rau nej sawv daws tham li no rau nej sawv daws paub tias kom nej tsis txhob ntshai txhob ceeb. Vas thib 15 no kuv tseem rov qab mus txhaj dua ib zaug ntxiv thiab. Txhaj koob thib ob yog kuv txhaj koob yog koob Moderna no ces peb kuj ho mus txhaj tag thaum ntawd no kuv kuj tuaj tham me ntsis rau nej hais tias seb yog zoo li cas thiab no tab sis raws li koob thib ib no xwb ces qhia rau nej sawv daws paub hais tias everything ok na, good heev rau kuv. Es thov nqua hu kom peb tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws yeej meem mus txhaj koob tshuaj tiv thaiv kab mob COVID 19. Kuv twb mus txhaj tag lawm thiab yeej ok. Lub vij no kuv tseem teem rau kuv txiv thiab kuv niam nkawd coj nkawd mus kuaj thiab, txiv coj nkawd mus txhaj thiab. Nim no uas nkawd txhaj tag lawm no ces peb sawv daws thiaj li yuav muaj qhov immunity. Ib qho tseem ceeb Doctor Fauci kuj tau tham rau peb sawv daws no mas kom peb muaj qhov herd immunity no mas yog peb txhaj tag feem coob, peb cov neeg Amelikas txhaj tag coob no ces peb cov neeg nyob teb chaws Amelikas no ces peb thiaj muaj qhov herd immunity no mas nws thiaj yog ib qho uas yuav los pab tau rau peb lub community thiab peb xav kom peb rov qab tuaj sib ntsib sib ntsauv sib cuag li qub no mas peb yuav tsum sawv daws txhaj koob tshuaj no mas thiaj li na. Nyob rau hauv Minnesota hauv no no ces feem coob cov txhaj ces yeej txhaj tag ntau lawm os. Cov laus muaj hnub nyoog 65 xyoos nce nyob rau saud ces lawv yeej txhaj yog 86% lawm na. Es yog peb muaj cov niam cov txiv nyob nram vaj nram tsev nej tsis tau txhaj no los yeej meem mus txhaj. Tam sim no cov hnub nyoog 16 xyoo nce ces laib nej txhaj koob Pfizer, koob Moderna mas yog 18 xyoo nce. Cov 18 xyoo nce li ntawd no ces yeej tsis muaj any condition li lawm na, nej xav txhaj ces nej cia li mus txhaj koob tshuaj Moderna no lawm xwb os. Thiab tam sim no no mas li kuv hais rau nej, koob tshuaj no yog free xwb na, lawv yeej yuav noog nej insurance information thaum nej mus apply, nej mus register, tab sis nws yuav noog nej insurance information, nws tsis muaj requirement rau nej them insurance. Koob tshuaj no yog them by federal government, by state, nws tsis charge nej dab tsi li, es kom nej yeej meem mus txhaj koob tshuaj no. Lawv muaj qhov program zoo zoo, neeg coob coob nyob rau tod, cov nurse los mus saib yus, nurse los mus observe yus, cov neeg coob coob los mus txhaj yus, lawv ib saib kom make sure yus ok thiab make sure that everything goes smoothly nyob rau tom lub qhov chaw nej mus txhaj koob tshuaj ntawd no ces qhov no yog tham qhia rau peb tsoom niam tsoom txiv sawv daws paub tias qhov no yog qhov tshwm sim rau kuv thaum lub 4 hlis ntuj thib 20 kuv mus txhaj koob tshuaj no, lub 5 hlis ntuj kuv mam rov qab mus txhaj mas qhia rau nej sawv daws paub. Es qhov no ces kuv ho piav me ntsis txog rau hauv qhov website nyob rau hauv state of Minnesota hauv no. State of Minnesota tam sim no no mas cov numbers mas yog zoo li no na. 86% ntawm cov neeg hnub nyoog 65 xyoos nce ces twb muaj twb txhaj tag nyob rau hauv Minnesota lawm na. Nim no uas cov total population, 44% ntawm peb cov neeg nyob rau hauv Minnesota tam sim no no ces lawv kuj ho tau txhaj koob tshuaj tiv thaiv nim no uas COVID-19. At least muaj ob qho category, ib qho 1.7 lab tus neeg no mas yog completely vaccinated lossis twb txhaj tag nrho qhov complete series lawm na. Ho yog 2.4 lab no mas cov neeg nyuam qhuav tau hnov at least li ib koob xwb no ces nim no uas qhov no kuj yog qhov number ces total tag nrho yog 4 lab, 4 million vials, cov tshuaj lawv tau txhaj rau peb tag nrho sawv daws lawm. Ces tam sim no no ces cov feem coob cov tau txhaj yog kuj yog los poob rau cov nim no hnub nyoog yog 18 xyoo rau 49 xyoo, yog yuav luag 1 lab tus neeg qhov no. No ces nej twb pom tus number qhov no thiab. Cov no kuj yog nyob rau hauv peb lub state of Minnesota. Peb cov Asians kuj nyob hauv no los mus rau cov Amelikas dawb ces txhaj coob tshaj plaws, tab sis lawv kuj yog cov coob tshaj, peb cov Asian yog 4.8%, qhov no yog cov Pacific Islander. Ces los rau cov distribution, Vaccine Distribution Administration, ib qho tseem ceeb no mas peb los saib qhov no, koob txhaj ntau tshaj plaws tam sim no nyob rau hauv Minnesota no ces yog koob Pfizer. Koob Pfizer yog tag nrho total yog 2.3 lab cov no koob Pfizer. Koob Moderna yog 1.8 lab, ho koob Johnson Johnson yog 260 phav. Peb hnov neeg tham tham coob coob ntau ntau yam kawg nkaus li hais tias peb mas nyias haum nyias li ub li no no, qhov no mas kuv kuj tsis paub teb thiab, tiam sis kuv mam li hopefully nrhiav ib tug neeg tuaj nrog peb tham txuas ntxiv qhov no, tshaj qhov no thiab kom peb nkag siab hais tias dab tsi nws better rau peb thiab peb txhaj li cas. Tab sis kuv yeej ntseeg hais tias tag nrho cov tshuaj no yog tsoom fwv lawv twb kuj ho tso cai thiab cia rau peb txhaj lawm, nws yog ib qho zoo rau peb sawv daws no. Es qhov no kuv kuj muab tham me ntsis qhov experience rau peb sawv daws kom txhob ntshai, yeej meem mus txhaj koob tshuaj tiv thaiv kab mob COVID-19. Kuv maj maj ntsib nej thiab nej los nej yeej maj maj ntsib nej cov kwv tij neej tsa sawv daws thiab. Xyoo no kuv yeej xav kom noj peb caug tshaj plaws li thiab, nej yeej mus txhaj kom tag seb xyoo no peb puas tau noj peb caug na. So, cov niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, nyob rau hnub no no ces kuv tham me ntsis li no rau peb sawv daws xwb. Ho yog leej twg kuj ho tsis tau paub thiab hais tias yuav mus nrhiav kev pab qhov twg no los qhov no yog ib qho website qhia rau peb cov sawv daws. Qhov Vaccine Connector no yog qhov uas registration site, nej mus register los mus txhaj koob tshuaj tiv thaiv COVID-19 na. Nej mus rau hauv no ces nej ntaus nej cov information tag xwb ces nws kuj yuav qhia rau nej hais tias Thaum twg nej qualify lawv hu rau nej, lawv email rau nej. Kuv register hauv no thiab kuv poj niam ho register thiab, tab sis kuv kuj ho hnov tom Ramsey County thiab, hauv no mas state qhov ces state ib niaj hnub xa tias kom kuv mus txhaj no, tab sis kuv twb txhaj tag lawm ces right now lawv do everything that lawv possibly can to reach out rau peb cov niam txiv pej xeem kom peb mus txhaj koob tshuaj tiv thaiv COVID-19 nyob rau lub caij nyoog no. Yog tias nej kuj ho tsis paub ua dab tsi, tsis paub nim no uas mus nrhiav kev pab li cas no los nej ho hu rau Hmong American Partnership. Hmong American Partnership kuj yog tus trusted community nim no messenger nyob rau peb lub community nrog rau Ramsey County thiab Minnesota Department of Health. Lawv tus xov tooj number yog 651-304-6236 na. Qhov no nej hu rau lawv ces lawv kuj yuav pab tau rau nej thiab, yuav pab nej mus nrhiav koob tshuaj tiv thaiv kab mob COVID-19, nej tsis paub lus li cas no los nej hu rau Hmong American Partnership. Es peb tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus, ua tsaug ntau nej sawv daws kuj ho tig los mloog kuv nyob rau hnub no. Vam thiab cia siab hais tias kuj yog hnub Sunday thiab nej sawv daws kuj yuav tau txais txoj kev noj qab nyob zoo, nco ntsoov looj nej lub mask thaum nej tawm rooj. Tsis ntev no xwb peb sawv daws kuj yuav tau rov qab sib ntsib thiab nco ntsoov mus txhaj koob tshuaj tiv thaiv COVID-19 na. Qhov no kuj yog qhov zoo rau peb, pab peb lub community kom peb muaj qhov herd immunity, peb lub community kom peb sawv daws txhaj kom tag kom peb coob peb thiaj tau dav sib ntsauv. Peb sib ntsib rau lwm lub week thiab, ntawm no kuj yog Chambry Tsheej Yim Xeem Li, ua tsaug rau Hmong American Partnership, Ramsey County thiab Minnesota Departments of Health. Peb sib ntsib rau lwm zaus na. Take care, guys.